What is when there's question I don't want to answer? You can say I don't want to answer. Because يعني of safety of my family's life and my own. Yeah, sure. No تمام. problem. كل الناس المتشددين والذين جاءوا إلى الدولة يتبعون محمد بهذا عليه الصلاة والسلام. فأبو عبيدة أخذني على الجنب، بلشوا يحكوا على الثورة السورية، وأنت كنت ملتزم قبل وصرت تساوي معاصي كثيرة وهيك، ولازم تخاف الله وترجع تلتزم وتلتحق بالجهاد بسوريا. الدولة الإسلامية سيطرت على هذه القرية أو هذه المدينة حسب الأناس الطائفة اللي بها، إن كانت يهودية أو نصرانية أو سنية أو شيعية أو يزيدية. I want to worship to my Lord, and I want to be a good slave for him. Dans l'État islamique, il y avait un grand respect pour la femme. Je me sentais vraiment dans un monde où la femme est quelque chose de sacré. Em her tim îtîmada xwe bernedin ser dewletê ji derve. Belkî dinya alem eskeriyen me nas dike. Çima eskeriyen me nas dike? Em va pawarda dibînin û me hêzekî teror şikand yanî. هل الناس اللي قتلوا هذول كلهم في رقبتي أنا؟ في رقبتي أنا؟ لا، مو في رقبتي أنا.